dan subscribe, serta tonton terus berita-berita terupdate lainnya ya.